Peb ua neej nyob thaum peb txom nyem tuaj, thaum peb tsis muaj noj muaj haus, peb nyom ua txhua txhua yam, txawm tau tus pog laus, tau tus yawg laus los peb kam. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no Zoo Siab Ntau Hmoob Star Talk Show yuav rov qab los ntsib nej ib zaug ntxiv rau xyoo 2021 no. Hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj story ntawm ib tug tub hluas tuaj yuav ib tug pog laus nyob rau teb chaws Amelikas. Qhov no yog ib qho kom peb cov hluas tau kawm tau paub txog hais tias peb puas tsim nyog ua li tus hluas no ua thiab los peb yuav ua li cas. Tus tub hluas no nyob teb chaws Nplog, lawv niam lawv txiv nyob rau lub kheem Xam Nwm. Nws tuaj kawm ntawv nyob rau Vias Cas, lawv txom txom nyem kawg nkaus, niam thiab txiv ua liaj ua teb, xa nyiaj xa mov xa zaub tuaj rau nws noj kawm ntaub kawm ntawv nyob Vias Cas, nyaj nkaus tau mus kawm ntawv xwb. Lam ua lub neej nyob kawm ntawv tab sis mas txom nyem kawg nkaus li. Txhua txhua hnub vas xaum vas thiv cov phooj ywg hais tias kom lawv mus ua zog kom tau nyiaj siv. Tab sis tus tub hluas no kuj hais tias peb tej no yog nag xwb xam kawm ntawv ma has vim tas yog lais mus ua zog poob ntsej muag, kuj tsis kam mus ua zog. Es yus txom nyem vim txoj kev tub nkeeg, yus txom nyem vim rau qhov tias yus lub ntshai poob ntsej poob muag, yus niam yog ib tug nag xwb xam kawm ntawv qab ntshiab, tab sis tom lauj kaub twb tsis muaj mov noj, twb tsis muaj khau rau, twb tsis muaj khaub ncaws sib hlauv. Ua cas yuav tub nkeeg tag npaum li? Ua cas yus yuav thwm kiaj rau lub hais tias yus yog nag xwb xam kawm ntawv es tsis kam mus ua zog, tsis kam mus ua hauj lwm? Yus xam maj cia yus niam thiab yus txiv no ua hauj lwm mus ua zog, khwv tau pes tsawg kis nyiaj los xa tuaj rau yus, yus no khov kho na, tsis kam mus ua hauj lwm, tsis kam mus ua zog kom tau nyiaj siv koob tus nees tau. Cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog tub hluas no kom nws xa xov rau tag nrho mus rau nws cov phooj ywg nyob teb chaws Nplog thiab xa mus rau nws niam thiab nws txiv. Kuv tsis tham txog qhov tias nws yuav ntsib tus pog laus li cas, tab sis kuv tsuas tham tias thaum nws tuaj txog teb chaws Amelikas no lawm. Nws kuj hais rau cov phooj ywg hais tias, hais rau nej sawv daws na hais tias thaum nej hluas, txoj kev hluas yus tsuas muaj ib zaug nyob hauv yus lub neej xwb. Txhob ntshaw tuaj teb chaws Amelikas, txhob ntshaw nyiaj. Yus txom nyem los yus txoj hmoo, yus muaj ob txhais tes mus khwv. Es txhob a xais qhov tham tus pog laus kom lawv pab nyiaj rau yus, es yus mam yuav lawv. Tab sis yus lub siab lub ntsws twb tsis xib rau lawv kiag. Qhov no nws hais rau hais tias kom nws hais rau nws niam thiab nws txiv na, niam thiab txiv, kuv hais rau nej paub tias kuv nco nej kawg nkaus. Kuv hais rau nej paub tias kuv tsis muaj nyiaj xa los rau nej los twb vim yog kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no kuv tsis paub dab tsi hlo li. Kuv poj niam los laus twb tsis ua hauj lwm thiab, nws tsuas mus ua hauj lwm nyiaj ntsuab no xwb, kuv tsis paub nyiaj ntsuab nws ua hauj lwm dab tsi. Txaus wb them apartment nyob, yuav wb noj xwb. Kom nws qualify rau nyiaj exercise nws twb tsis tau qualify thiab. Nws khwv kawg nkaus, ho kuv ces mus kawm ntawv ABC xwb. Kuv tu siab rau kuv tus kheej kawg nej kuv niam thiab kuv txiv uas kuv tsis mloog nej hais. Kuv ntshaw tuaj teb chaws vam meej, kuv ntshaw tuaj noj qab hnav zoo, tab sis hauv kuv lub siab twb tsis muaj kev sov siab, twb tsis muaj txoj kev hlub rau leej twg kiag. Cov phooj ywg sawv daws, txhua txhua hmo lub hnub poob kuv pib tshee, tsaus ntuj zus kuv pib tshee tias hmo no yuav ua cas kuv thiaj pw dhau ib hmos. Tsam niag pog laus ntawd nce hlo saum txaj xwb kuv twb pib tshee lawm. Txhua txhua hmo kuv yeej tsis tig rau tus pog laus ntawd ib zaug li vim rau qhov kuv tias kuv sab sab, kuv saib kuv kawm kawm ntawv li kuv sab sab, kuv yuav tsaug zog, ces nws kuj tsis thab kuv thiab. Tu siab kawg nkaus uas luag tom yus tuaj rau teb chaws Amelikas no luag xav tau txoj kev hlub ntawm yus, tab sis yus kuj muab tsis tau txoj kev hlub rau luag tib yam nkaus. Nws yog ib qho txaj muag kawg nkaus uas yus tawm mus sab nraud, es yus tsis kam nrog yus tus poj niam ua ke vim rau qhov tias luag tej yuav hais yus hais tias tus no yog koj tus tub los na, tus no yog koj pog los na. Nws yog ib qho txaj muag thiab tu siab kawg nkaus uas yus tsis nyom lab tus neeg uas hlub yus thiab nyom xiam xab laj txhua txhua yam los tos yus tuaj mus rau lub teb chaws vam meej. Nws yog ib qho tsis zoo kiag na cov hluas. Hais rau nej, Cov uas tab tom pab maj tham tham cov pog laus, ua zoo xav, tsam lwm hnub nej tu siab li kuv quaj tsis los kua muag. Muaj noj muaj haus los kuv yeej tsis tawm, vim rau qhov tias txaj muag dhau lawm. Yus hluas hluas na, luag 50 tawm xyoo, yus 17 18 xyoo, es yuav kom nrog ib tug pog laus mus tom tej, txaj muag kawg nkaus li. Nyob lub teb chaws Nplog ces zoo kawg nkaus li lawm cov phooj ywg na. Muaj tus hlub tim ko zoo zoo phim phim yus ko tsij hlub twj ywm yuav twj ywm mas khwv noj khwv haus tau li cas ua li ntawd. Txhob ntshaw mus teb chaws Amelikas li kuv na, tuaj txog tim no tsis paub tias nyob lub zos twg los nyob tom hav zoov xwb. Koj yuav khiav mus li cas no? Nej puas paub tias thaum kuv yuav tuaj kuv hais rau nej tias txhob txhawj, kuv mus txog tid xwb ces kuv muab nws nrauj kiag xwb ces kuv mus yuav tus hluas hluas. Thab yog li kiag na, nws tsis yooj yim kiag. Yus ruam ruam yus tuaj rau teb chaws Amelikas yus tsis paub ib lo lus Amelikas, tsis paub ib tug ntawv li, luag tej hluas yuav cas yuav yus lawm. Lawv cov hluas nyob teb chaws no tsis zoo li peb cov hluas nyob Nplog teb thiab. Lawv nyob teb chaws no lawv twb tsis nrog yus tham, yus twb tsis paub ib lo lus Amelikas ne, thiab yus niag ruam ruam mab npab noj los hais li no. Tawm tsis tau sab nraud, tsis paub leej twg hlo li, lam ua neej nyob nrog niag pog laus no tsis paub tias xyov yuav ua txog hnub twg. Xav dai tuag ob peb zaug los yus xav tias ua sim neej no hluas mus no yus lub neej txawm yuav tas li no xwb los ne ces kuj tsis dai tuag thiab. Ua neej nyob tom teb, kuv ces yug qaib xwb. Poj niam mus ua hauj lwm nyiaj ntsuab ces kuv nyob tom tsev ces kuv yug qaib tej tug vaj tog tsev xwb. Twb tsis pom yog Hmoob nyob qhov twg thiab. Phooj ywg sawv daws, tu siab kawg nkaus, nej txhob ua yuam kev li kuv. Vim rau qhov tias thaum nej ua yuam kev lawm, lig dhau lawm, txhua txhua yam yuav tig los tsis zoo li qub tag nrho lawm. Kuv ces lam ua lub neej nrog niag pog laus no nyob mus seb zoo li cas. Tuav txoj hmoo mus seb lub neej yuav xaus li cas xwb, es nej ho noog kuv moo thiab. Qhov no yog cov lus ntawm tus tub hluas no kom xa rau nws cov phooj ywg thiab nws niam nws txiv. Nws hais rau niam thiab txiv kom txhob tu siab rau nws rau qhov tias nws tseem khwv tsis tau tau los koob tau nws tus kheej. Nyob nyob mus nws kom ntawv, kom nws paub lus Meskas paub ntawv tsa tau tsheb no ces nws mam mus ua hauj lwm es nws pab los rau nej niam thiab txiv, nws hais li no. Nws tseem ua neej nrog tus pog laus nyob, nws tsis tau nrauj tus pog laus rau qhov tsis paub yuav nrauj li cas thiab, tsis paub yuav khiav mus qhov twg thiab rau qhov yus twb tsis paub leej twg hlo li. Es kuv yuav muab nws cov lus xa los li no los rau nej xwb. Es ntawm no ces kuv hais ob peb lo lus rau cov hluas sawv daws, cov phooj ywg, cov hluas, cov tub sawv daws. Peb ua neeg nyob, Yawm Saub txawm muab txoj kev hluas kev zoo rau yus ib zaug. Yus ua dab tsi los ua zoo xav, peb yuav tau thim xav, peb txhob cia kom raug peb. Peb tau muab peb tej kev kawm los ntawm tus neeg uas ua txhaum li tus tub hluas no, peb muab los kawm rau peb tus kheej. Peb yeej muaj peev xwm kawg nkaus, peb ua dab tsi los yeej ua tau, peb txhob ua lub mav ngaj li Nplog hais. Yus hluas hluas yus mam mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm tas yus mam los khwv noj khwv haus ua hauj lwm ua tau li cas li ntawd. Txhob npav lub muag nrhag cov pog laus hais tias yuav hlub lawv, tab sis twb tiag tiag yus txoj kev hlub twb tsis muaj rau lawv ib qho li. Ua li tus tub hluas ntawd hais, tsaus ntuj zus mas lub tshee pib tshee lawm ntag, tsaus ntuj zus mas pib tshee lawm ntag. Ua no xwb es koj yuav ua neej txog hnub twg no? Tsis yooj yim kiag, koj tuaj teb chaws Amelikas no yog koj tsis paub leej twg hlo li, koj txawm muab tus pog nraug nrauj los yeej tsis muaj neeg take care koj. Koj zoo koj ua neej nyob zoo zoo tsis muaj mob muaj nkeeg, thaum koj muaj mob muaj nkeeg leej twg ua saib leej twg yuav xyuas koj. Yeej tsis yooj yim kiag li na. Mas yog li cov hluas kom nej ua zoo xyuas. Tsis hlub cov laus, txhob dag dag cov laus, txhob hais tias yuav hlub lawv, txhob ntxias lawv xa nyiaj ntau ntau los rau nej. Thaum lawv xa nyiaj ntau ntau rau nej, lawv yuav yuav nej lawm. Tsis muaj ib tug neeg yuav siv nyiaj txiag dawb dawb do do yam tias tsis tau ib qho dab tsi hlo li. Cov laus lawv xa tau kev hlub, cov laus lawv xa tau ib tug hluas hluas tiag. Tib yam nkaus li peb cov txiv neej tib yam nkaus, thaum peb laus los peb yeej xa tau cov hluas tib yam nkaus. Peb yeej muaj siab muaj ntsws tib yam li cov poj niam. Tib qho peb cov txiv neej cov tub hluas tau xav hais tias yog luag lwm tus ua li no rau kuv tus phauj, kuv tus muam, kuv tus niam ntxawm txiv ntxawm, kuv puas yuav txaus siab thiab? Es kom peb muab peb tus kheej tso rau lwm tus txhais khau es peb thiaj paub hais tias ua li peb ua no puas yog lawm. Txoj kev hlub muab rau tus hlub tiag tiag na, txhob mas ngaij. Es vam thiab cia siab tias tus tub hluas no qhov, cov xov no yuav los txog nej sawv daws. Peb yog Hmoob tib yam, txhob xyaum dag cov laus, rau qhov tias thaum nej dag cov laus ntawm poob nyiaj ntau ntau tuaj lawm, lawv tsis zoo siab, lawv tsis tau nej, lawv yuav foom nej. Lawv foom yuav tsis khaum nej tab sis nej muaj qhov ntshai rau lub siab ces qhov ntawd yog qhov khaum lawm. Yuav tau muaj lub siab hlub cov laus tias ua lawv ib yam nej niam nej txiv ib yam nej pog lawm xwb. Es txhob mas lub hais tias dag lawv kom tau lawv cov nyiaj dollar los mus siv. Es kuv ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib nej dua lwm niaj lwm zaug. Peb tseem muaj ntau ntau qhov yuav los tham txog cov teeb meem no. Yog nej leej twg ho muaj txog tej yam neej neeg zoo li no, xav kom kuv tham txog no los thov tiv toj kuv thiab es kuv mam nrog nej tham, kuv mam muab coj los tham. Nco ntsoov tias channel no yuav los tham txog qhov zoo, yuav tham txog qhov tias yuav ua cas peb thiaj kawm tau los ua ib tug neeg zoo, yuav tsis cem leej twg. Es kuv ntsib nej li no vam thiab cia siab tias xyoo 2021 no peb txhua txhua leej txhua tus yuav muaj kev kaj siab lug, kom sawv daws nrhiav tau tus hlub kom phim nyiam phim nyiam, koj nrhiav kom tau tus hlub phim koj, nws los kom nrhiav tau tus hlub phim nws, es peb txhob xij dag. Es cia kuv ntsib nej li no peb mam sib ntsib lwm niaj lwm zaug. Ua tsaug ntau ntau.